1. Mose Kapitel 2. Un Gott, de Herr, neem dän Mensch un sad am en dän Goaden Eden, soo daut hee dän beoabeiden un besorjen wudd. Un Gott, de Herr, bestald aun dän Mensch un säd: Du darfst von irjent eenen Boom em Goaden äten, oba von dän Boom, dee daut Vestentnis jäwen kaun, waut goot un schlajcht es, von däm saust du nich äten, wiels daut woat onbedinjt dienen Doot brinjen. 1. Mose 2, Varsch 15 bat 17. En disem Kapitel finj wie noch mea Ordnungen äaren Uaspronk ooda Aunfank. Hia sent een poa von dee. Ru. Aus Gott ieescht aules jemoakt haud, waut em Himmel un opp de Ieed es, doa sad hee dän säwenden Dach apoat, daut dee heilich wia. En sas Doag haud Gott siene Oabeit verecht un foadich jemoakt. Un aun dän säwenden Dach deed hee kjeene Oabeit un reiwd sikj. Wie sellen ons Tiet nämen, om reiwen un doaraun denkjen, waut Gott aules fa ons jedonen haft. Läwen. Aulet Läwen kjemt von Gott. Hee neem un pust dän läwendjen Odem en dän Mensch siene Näs, un hee wort een läwendja Mensch. Wiels mau Gott kaun Läwen jäwen, un dan haft uk mau Gott daut Rajcht, daut Läwen to nämen. Oabeit. Gott sad dän Menschen em Goaden, om dän to beoabeiden un besorjen. Gott haft fa ons aula eene Oppgow, wuafäa hee ons erschaufen haft. Frieen Wellen. Gott sad doa twee besondre Beem em Goaden. Doa wia de Boom, waut Läwen jeef, medden em Goaden, uk de Boom, dee Vestentnis jeef. Un von dän Boom, waut Vestentnis jeef, sullen see nich äten, wiels daut wudd dan onbedinjt dän Doot brinjen. Un om de Jeläajenheit toom Goodet to doonen, mott doa uk eene Jeläajenheit sennen, Schlajchtet to doonen. Un Gott well haben, wie sellen am jehuarsom sennen. Un om daut mäajlich to moaken, daut wie am kjennen jehuarsom sennen, mott doa uk eene Jeläajenheit sennen, toom onjehuarsom sennen. De Ehestaunt. Gott säd: Daut es nich goot, daut de Mensch auleen es. Hee muak dän, wäm toom am halpen. Gott muak fa dän Mensch eene Fru. Doawäajen jeit een Maun von siene Elren wajch un vereenicht sikj met siene Fru, un see sent eent, no Varsch 24. De Ehestaunt es tweschen een Maun un eene Fru. Maun un Fru paussen toop. Dise Ordnungen woaren sea jemissbrukt vondoag dän Dach. De Welt sajcht, daut sent bloos Fabeln ooda oppjemoakte Jeschichten. Dee kjrieen daut soo wiet, daut soogoa väle Christen aul schlaup woaren en dise Dinja, von waut de Schreft hia sajcht. Wan wie uk jewesse Dinja een bät veschieden seenen, sent de Lieren doawäajen doa. Wie derwen dee nich aula äwareen aunseenen, oba wie motten doawäajen dee betrachten un seenen, aus daut stemt met waut wie doonen. Wan wie Gott en aulem jehuarsom sent, dan woat hee ons uk säajnen. Bat soo wiet, dankscheen fa enschaulen. Wie seenen ons lota. Ekj sie Johnny Loewen un dit es een Schaup Wota.